Welcome. Nova Zelándia kontente atu anunsia aumentu númeru signifikativu manaki Nova Zelándia nia bolsu estudu nivel tersiáriu. Ba iha admisaun tolu tuirmai, ami sei aumenta númeru bolsa husi 12, 12, ba 32, 32 kada tinan. Ida-ne'e sei hahú iha tinan akadémiku tuirmai. No ida maka notísia di'ak tebes. Ministru Negósius Estranjeirus Nova Zelándia nian, ne'ebé vizita Dili iha fulan Juñu liubá, foti ona desizaun atu apoiu amizade ne'ebé di'ak liután. Ida-ne'e nu'udar kompromisu forte ida husi Nova Zelándia ba dezenvolvimentu ekonómiku no umanu. Ida-ne'e mós reflete Nova Zelándia nia apoiu ba Timor-Leste, bainhira ita-boot sira buka atu adere ba ASEAN. Ita-nia bolsa estudu sira ajuda harii prosperidade, seguransa no kresimentu sustentável. No sira permite ita atu haburas ligasaun entre ita-nia povu. Nova Zelándia oferese bolsa estudu ba dahuluk ida iha tinan 1990. No agora ami iha alumni hamutuk 500 liu iha ami-nia programa hotu-hotu. Obrigada. Ok.